Mor koumoré ahéri ekkána pegam diyum, mor muhájer kemot mara asé dé mozolum ól. Allah onorár sát, añára gunágar yó onorár sát, baáror decót asé dé hókkor uore iín yó onorár sát. Zuban loi fare dite zubanor sát der onoráre, foicá loi fare dite foicá loi sát der. Ze ziyán loi fare yíanor sát der. Lekin Allah taala yó onorár fúañti sát, Allah subhanahu wa taalar férista yó onorár sát. Kiyólla onorá mozolum. Onorá hókkolla buli fight goródde yíanolla buli yóre. Onoráre hotá yían hoitó mone hoór. Zendilla Bangladecór Cék Hásinare dine dine keéngorí yóre Kuresittí háṭa báiye 400 manúic onorá deikkó. Aijjó Rohingyar bútore aijjó hoiccót mari faijjé dé. Agar kemot zodi onorá zodi mesal loito mone hoódde óile Cék Hásinar mesal loi loi zargói. ABPN or fulicor nosol uddú háñza félai faribá onorá kucíc goródde óile. Mor báin ól. Lekin zan diya sára, kurbani sára, onorá kemoré cánti gorí no faribá, kurbani diyé dé óile toi kem cánti óibo dé. Honó ekkán jinis kurbani sára ki gorí no fare, hásil gorí no fare. کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑے گا۔ Ítallá mor báin ól, boro niyomot, cánti ainto mone hoódde óile kemot, ocánti hótom goitto mone hoódde óile, ziín onorár sáte ór, yíanor mare sobor goró, yíanor mare onorá kurbani do, incáallah onoráre aziya noóile háliya. Zendilla Cék Hásinaye pablikore, mane ki, pablikor rait íbar háte, íbar zubane don no fore, pablike nize baze loiyé, keéngorí loiyé, yían onorá deikkó. Ítallá onoráre yían aññí zanair, onoráre cúkuriya, Allah pakor cúkur, onorár cúkur. Onorá honó hálotot mare, raitot, dinot, hár hálotot onorá ki goró? Ítarar loi fight goró, ziín ítara yar agotí gura, bura, juwan, mastor, alem ókkol dóri dóri yóre Mog bagiré diyé, hodún fuain cóhid ói giyé goi, bekosúr, zobordosti, kiyór maaré dóri raikké, kiyór baforé dóri raikké, kiyór báiyoré, kiyór juwan bóinoré, beggúnoré dóri dóri yóre foóñsaiyé, tuáñra no zadde óile tuáñrar maaré mari félaiyum, tuáñrar baforé mari félaiyum, tuáñrar bóinoré mari félaiyum. Héndilla hodún nojuwan ókkol militarir mamala ibát mare, militari yó mari félaiyé hodún, taráre Mog bagiré mare dére, kiyólla uniform Mog bagir finné de yíanolla. Ar kuccú Mog bagi lukai táikke de índi tuwai tuwai, zaré mettí keñ laiggé, taré shoot gorí félaiyé, mor báin ól. Ítallá ehón ítara dui bara plan ibá cúru goijjé. Fottí ezzon húciyaror sáte action loibá buli aññí acá gorír. Allah taala mozolumoré yá ze himmot diyé, yáttú boro Allah pake behétor himmot, ahéri sáñs foijjonto dok, nizor hókkor uore lori faribólla Allah pake toufik dok. Héndilla Allah subhanahu wa taala ei mozolum igínoré essuluk ói baade Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti sát di nizor zobinoré, nizor koiya huwa cisoré wapes hásil gorí faribólla toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Onorár bái Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye kiram, gronor bútore bare beggúnore onorár bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorár hádem, onorár muúntu 461 nombor par loiyóre cúmar óilam. Allah pake añára fottí ezzonoré sóigan fúni sóigan hoi amol goríbilla toufik dok. Amin. Mor hozorot ól, aziyar partot mare hotá hoiyúm de onoráre kuccú Arkanor hálot, ar kuccú Bangladecor hálot, Rohingyar uore zulum sitam gorédde iínor cánot, ar kuccú Bangladecor sorkaror through Mog bagir kucíc repatriation goríbar. Te iínor cánot mare hotá hoiyúm mor hozorot ól. Foila cúrur update ot mare aññí hotá hoiyúm onoráre Allar waste RSO r cánot mare. RSO r zeén niki gundagari asé kemor bútore. Iín óilde mor báin ól fulic loiyóre mili héndilla manúic ókkolóre goda háliya fulic loi mili baze tará duwá manúic, uggúa óilde Cofik ar uggúa óilde Arfat. Ei duwá báiye am pablik ókkolór mobail ókkol, foicá hori ókkol, mal saman ókkol háriyoré, zobordosti goríyoré loi félaiyé de yían hóbor zana zar kemor bútorottí. Toi manúic zehón taráre gul diyaito sádde óile fulice tarár uore guli fayar goré. Toi yíanot mare manúic ókkol gayel ó mori zagói ítarar zoriya. Toi yían mare onorá só, Arfat, Cofik, Hoódde fuain gíne sóuwa foijjonto mobail, zobordosti goríyore kuccú thiañ fucá, zobordosti goríyore ABPN or fulicor bol dahái loi zaiyégoi. Toi híndilla mane ki kemot mare, ziyán niki kem 5 lombor, yíanot mare fulice suke deki baze yó eri dilekké RSO r sontrasi ókkolore, ítara goli baze manúic ókkolore same to same híndilla mara dóra gore, rastattí zagói de ítara dóri fela, híndilla fucá hori harilo, híndilla mobail harilo. Te héçe bútore fua uggúa gura fua, 16-17 bosór zagói fua, fua uáre dóriyore ABPN or fulice zehón marer, bekosúr, honó dol no gore baf fute. Toi dóri baade marer de boktot mare, bafe nili baade sual gore de, añár fuare kiyólla maror, añár fuaye ki kosúri goijjé? Yíanot mare ABPN or fulicottú guccá uiththé, baforé dóriyore ziyólot mare dhali diyé. Toi índilla hárkot ókkol házar házar Rohingya mozolum ókkolor sáte gorér ABPN or fulice. Toi yían mare onora deikko, hodún manúic ókkol mane ki gáyel óiye, cóhid óiye, song song óiye, inor zimmadar óiye de ABPN or fulic ar mane ki RSO r sontrasi ókkol. Te balke zehón tara zulum goitto gole de boktot raitta guri gole, dinot no gole, dinot mare dekíbo de yíanolla tarare video goribo de yíanolla tarare sinibo de yíanolla andárot mare gole ABPN or fulicore fisotte raké. Te tara zehón gore monmani, pablike zodi gaa laga dilake dóile ABPN or fulice kuccú no gore. Agar pablike zodi tarar uore attack goitto aiyé dóile ABPN or fulice sida tarar uore shoot ókkol gore, firing ókkol gore. Te yían ground or bútore te zanar mor báinol, halot, ground or halot beci nazuk, Arkanor bútore, kemor bútore beci halot nazuk. Te arekkán onorare update mor báinol. Ar accá, yíate RSO r maincé zedún zulum ókkol gorér, onora kemot asó de báiyain, onora hókkor uore táiba, onora hár halotot mare zulum bordac goríyar bútore no tákiba, ziyán asé yían loire onora polot war goríba, ziyán mare Allah taala onorare faida dibo yó, de diyo. Toi yían hoito mone hoór. Toi onora faittó bor proof só, 100 ot mare zodi agar zodi uggúa báiye zodi tarar proof video wagera zodi onora gorí rakí faro, onora añárare forward goríba. Zin onorar lai ki óibo, future ot mare hazot mare aibo. Zine zulum goijjé, inore saza diya zaibo. Toi yían onorare añáttu hóciyar dito mone hoór, 100 manúic tara firing gorér de boktot honó dhila gorí zoom loiyore, hañsé goríyore video re gorí ekkán picture yáto video só zodi onora faiyó dóile yían kamiyabi onorar. Te yían hoito mone hoór onorare. Toi lekin RSO ye ehón hárkot gorér, manúic ókkolor dile de demakot mare, zehenot mare hóuf dhor dhalibilla buli raite dine kucíc gorér, lekin alhamdulillah pablik zagi giyói, pablik hócot mare ai giyói, pablik ehón zeddúr fare eddúr ki gorér, kuwot lagaiyore tara loiyore difa gorér. Yíanor mare cúkuriya onorare. Toi yar fore tui mor hozorot ol onorare arekkán zoruri update. Onora dekó, Mongdot mare manúic besahara boni giyói de, Butidongot mare manúic besahara boni giyói de, larai zoriya. Te kuccú manúic héçe tái giyói, zara ai no farer, zarare mane ki pabandi dile ki endilla Mog bagiye dalal ókkol loiyore, aza gorí no fare fán, manúic daigo no fare fán, daigo dóile ítara interview ókkol dibo, ítara goijjé de suke dekí de cisím beggún face to face interview dibo, koumore zanaibo, duniyai sini zaibo, yíanor mare ítarar uore pressure foribo buli manúic ókkolore aza goitto no der Arkanor zobinor bútore. Toi kuccú manúic ai giyói Bangladecor e kule, aiccé de éginore mor báiyain ol. Zin niki eçe furan refugee ókkol asé, zine mane ki endilla kemor bútore, endilla hestani mane ki gerami ókkol asé, in loiyore mili e manúic ginore o báiyain ol zin fulice dóri faijje, inore fulice wapes foóñsa der, kuccú mane ki foóñsa der diyo, ekkán corot loiyore turátte ki asé añárare de, turáre foóñsa no diyum. Toi diye diba ze wapes foicá dile foóñsai no diyum hoiye, odode foicá diba de, odode foóñsa der, beci maincóre e kule foóñsa der, Bormar Arkanor e kule. Ar kuccú manúic fulicor hátot no fore de, egin am mane ki gerami ókkolor hátot zaiyore foóñsce goi, zin niki yar agor refugee ókkol. Ine ki goijje? Ítarare turátte fua hozon asé, bedecot mare turátte bekot ki asé, gat mare cúna candi hodún asé, thiañ zomaiya thiañ hodún asé, mobail howa asé, hár ekkán jinis ítaratte zobordosti goríyore zulum háiyore aiccé de hodún mozolum, Mongdor mamala yíanot mare drone loiyore attack goijje de yíanot mare. Toi ítaratte zobordosti gorí goríyore hariyore loi félaiye mor báiyain ol. Toi aró mane ki balke tara wapes yó foóñsa der de yían zana zar. In hás gorí Rohingya ókkol zin furan refugee boniyore híyan mare zulum ókkol gorer. Endilla mane ki RSO lebas loiyore, oinno oinno sontrasi ókkolor lebas loiyore zulum ókkol gorer ítara. In hótor bare zulum ókkol gorer wapes aiccé de manúic. Aró balke arekkán report fa zar de goda haliya. Aziya mor báiyain ol, añára Rohingya ettefak no buli hone hoór. Rohingya ettefak no de hom, ódde beci, alhamdulillah. Ziba onorattú kiyal táibo, añára ziba niki 24 breaking news mare añára guathíya tulilam Bangladecot mare fani uiththé de yíanolla. Alhamdulillah, 3.5 lakor uore foijjonto thiañ uiththé, olfo manúic 50, 500 maincé diyé dé ar yó. Toi tokriban yián diyé dé yián honó zorurot no hon, yián zorurot dé, ettefak on gán zorurot dé. Toi héndilla añí oinno gurufot mazé zaiyóre añárar hodún báiyaindór loi añí, mane ki tarar gurufot mazé open gín elan goijjí, alhamdulillah, fottí báiyainde accept goijjé. Toi ehón filhal sairgúa guruf join ói bade alhamdulillah 9 lakor uore, 9,50,000 thiañr uore foijjonto giyé alhamdulillah Bangla thiañ. Yar forettí 10 lak háñse háñse foijjonto óiye alhamdulillah. Kiyór zoriya? Silongmu ettefakor zoriya. Toi aijja añára zehón ar komolla zehón ettefak óiye, ziyánor mazé añárar Rohingya ókkole hissa Bangladecor mazé bout morotaba loiye alhamdulillah. Ar Turkit mazé yó héndilla buzal baijji dé héçe yó alhamdulillah bout añárar Rohingya ókkole hissa loiye. Filistinot mazé yó alhamdulillah embassy through loiyóre bout hissa ókkol loiye. Ebar mazé ódode Bangladecot mazé yó hissa loiye. Lekin añár koumore añí sirif yián dawot diyum, Silong onor zoriya, ettefak onor zoriya hoddúr faida óiye koumolla. Toi yián onoráre dawot ki diyum, onoráre añí mane ki ekkán video deháiyum, video yián onorá saiba. Hodún Rohingya ókkol Mongdottí wapes aiccé dé Bangladecor ei kule, hondilla dukkór halotot. Walla gorí hoidde onorá bordac gorí no faribá, onorár bútore insaniyot táke dé óile. Hon nái kiyótti. Aiccé dé hor íba loi tái giyé goi kiyótti, biza hor gat mare cúai giyé goi kiyótti, dabai aite háiye dé, dabai háibilla thiañ nái kiyótti, binna háiye dé hána, adiya 2-3 hottó foijjonto uaicca maincé dhakorotor maincé dedde óile héndilla hádde. Héndilla kiyór fuaindótti dud háibilla thiañ nái, kiyótti dabai loibilla thiañ nái, kiyótti hána háibilla thiañ nái, kiyótti mane ki salon fagaibilla thiañ nái. Bibinno cisor uore tará roñsain gorér mor báiyain ól, tará beci dukkót halotot mare, ziín Mongdo Butidongottí Bangladecor kule aiccé. Héçe bútore fulice yó wapes foóñsa der taráre, ar kessú mane ki RSO r fuain ókkole zulum goríyore taráre asé dé cis ókkol wapes loi filar loi bade, balke aró tarár detail mane ki tará to hon hon asé, inor hisab kitab ókkol lor, tarfore taráre foóñsa der. Héndilla hodún manúic aijja aros gorér dé mor báiyain ól fura duniyar Rohingya ókkolore. Beci dukkót halotot mare tará. Walla gorí hoidde háite loite hondilla dukkótot mare. Onorá mor báiyain ól zendilla miliyóre aijja añára oinno oinno zagat mare modot sodot Allar waste foóñsaiyi, Silong onor zoriya, ettefak onor zoriya, ziyanor zoriya, alhamdulillah, boro rokom boni, bodda ekkán faida foóñsaiyi, alhamdulillah. Héndilla mane yá yó nizor koumolla mor báiyain ól wajib foros añárattí ehón. Nizor górot mare serak aguti don foribó añárattí. Añárar gór andár rakí añára baror górot zodi serak di dóile, mor báiyain ól, yián añár koumore añí sirif Allar waste hoóir, honikki golotor uzu no báfiba yiánore kiyólla. Onorattú family member ókkol asé, rishtadar ókkol asé, dosto ókkol asé, social media asé, net ókkol asé, onora taakid goró. Manúic hondilla dukkót de, hondilla muckilatot mare de yián onora taakid goró. Taakid gorí bade tarálla onora sáajjo modot goró mor báiyain ól. Onora zobin walare zehón rahám goríba, asmanottú tuáñrare Allah pake rahám goríbo. Zobin walare zehón tuáñra diya cúru gorí diba, asmanottú tuáñr uore Allah taala diya cúru gorí di félaibo. Ítalla mor báiyain ól, tuáñr uore Allah naraz zodi ó dóile yar age, tuñí zodi ehón gorib guribare, tuáñr zatore, tuáñr koumore zehón diba dini Islamor hátire, tuáñr Allah taala ye tuáñr loi guccá óiye de cis yiánore muhábbot loi bodoli di félaibo mor báiyain ól. Yiánolla buli onorare dawot diya zar, beci dukkótot mare manúic, ítarar dukkór halot onora dekíle onora bordac gorí no faribá. Héndilla dukkót halotot mare tará. Toi añí añár koumore dawot dir, onora aguti nizor family member ókkol loi zogazog goró, zogazog gorí bade onora kessú sáajjo modot goró taráre, ar onorare mane ki, aguti taakid goró, pehle tolo baad mein bolo, aguti tuáñra yiánore zasaiyore só, yar forettí tuáñra hoó, tuáñrar opinion ore hoó. Toi ehón añárattú foroze ain ói giyói añárar mozlum ókkolore sáajjo modot gorón. Kiyólla añára ground or bútore yó modot sodot foóñsai faijjí, ziín foóñsai faijjí eddúk modot kaferor hátot mare, Mog bagi terrorist or hátot mare foóñsai goi. Ehón filhal añárar kessú olfo manúic ekule Bangladecor ekule aiccé, kessú Bangladecor mane ki fulic ókkole dóriyore zobordosti gorí foóñsai der, ar kessútte asé de cis ókkol cíniyoré loi félar. Toi ar kessúre héndilla cándarar ókkole zobordosti gorí zulum ókkol gorér mor báiyain ól. Toi ehónor halotot mare tarar halot hoddúr de yián onora báfi só, kojin sana gorí só. Yián hoitó mone hoór fottí báiyaindóre. Toi ze zeddúr faro eddúr tarare modot sodot goró. Ar mane ki onorare añí nombor diyum, iyót mane añár dhákotti nombor, ibát mane onora zogazog goríba. Ar zodi onorattú fura information zodi lage, onora añár loi zogazog goríba, onorare incállah fura information diya zaibo, hon halotot mare de yián. Óite fare tuáñr ma, tuáñr bái, tuáñr masum, tuáñr baf, tuáñr ma no deri. Ibá yó to ar zonor ma, ar zonor bóin, ar zonor bái. Toi yiánolla añárattú nizor górot mare yó kiyal gorá foribó, foroze ain ói giyói. Ze zeddúr faro eddúr modot sodot goró, onora zendilla niki ya fanilla thiañ diyó, fani uthí de yiánolla. Incállah ankare añárar team foóñsce goi. Ekule Bangladecor mane ki zeçé zaiyóre modot gorán forer, hín ankare video call aibó. Onora zedún báinde thiañ diyó, beggúne wapes ín beggún proof hísabe faiba. Hodún thiañ onora thiañ hóroc óiye de yián. Ar hodún thiañ alhamdulillah onora mehénnot gorí, endilla duk mehénnot gorí, hamai de foicá diyó de gín, hóre hóroc óiye de yián onora lok faiba. Allah taala beggúnor sodka háirore kobul gorí lok, amin. Zara di no fare tarare yó Allah pake kobul óiye de ere bútore cumar gorok, amin. Toi mor báiyain ól, yián onorare añí dawot dir. Mongdottí, Butidongottí manúic ókkol Bangladecór kemot mare aiccé de, iín almost eçe asé de manúic iín dukkót hálotot mare, biyainna háile azoinna hái no fare, héndilla hálotot guzara gorédde. Ar ítarar zina, ítarar mane ki, hár ekkán jinis muckil gorí diyé, héçe bútore cánda raicé de fulice miliyóre. Te héçe bútore manúic iín aiccé de óile manúic iínoré modot sodot goríbo keéngoríyore. Te ehón baáror decót mare alhamdulillah, añára só bana sairgúa guruf ek ónor zoriya alhamdulillah 10 lak korib foijjonto Bangla thiañ uthé, 10 házaror uore 12, 13, mane ki 15 házar foijjonto dholar mor bái enó. Agar zodi éçe yó fura maincé diyé de no, olfo maincé, 2700 maincór bútore olfo maincé diyé de. Agar zodi añára héndilla zodi 10cúa guruf, fañscúa guruf, tinnúa guruf zodi agar mili di, añárar maa boin ókkolor muckilatoré, perecaniré, sádarainna thaimor lóile añára ki gorí farim, hótom gorí farim Allar waste. Yián hoitó mone hoór, onoráttu irada táadde óile, onora mane ki, jinis gán takid goríba, takid gorí, zohazog goríba, ar nombor loiyóre, onoráre incállah, añí diba de onorár amanot íba ódode, zarár hátot diya zaibou, taráre kore bidiyó só, onorár muúntu foóñsa zaibou, tará hondilla kúci óibo de, tará zodi kúci óiye de óile, Allah pak hondilla kúci óibo. Te mor báin ól, yián hoitó mone hoór, ze báin dóti biccác lager, ze báin dóti sóiyi lager, báiyain ine dibo de. Honókiyóre zobordosti no mor hozorot ól. Te iín óilde añárar Arkanottú wapes óiye de ítarar dukkór kaháni. Te yar forottú mor hozorot ól Bangladecót mare Mog bagi kucíc gorér tará thim loiyóre, zibá niki kuttaye Mog zibá hoó, íte óilde ful Bangali. Ítar foidaic óilde Banglat mare óiye de. Te íte Arkanot mare Mirazdar, Kola Duar, Cáñçiyala iín óiye de, buijjó né? Te íte ehón tar thim ókkolore foóñsaiye Bangladecór ehón dipartmentor hañsé repatriation goríbolla, ziín Rohingya ókkolore Moge gulami zindigi gorá bái fare fán. Mogor zedugún ham ókkol asé, heavy ham, héndilla zeto rohomor ham, halor ham, zalor ham, iín Moge to no zane, iín Rohingya no zane de. Te ítalla Rohingyare zorurot óiye tará Rohingyare óindilla mirazdar hísabe gosí no lor. Ehón loibo de tará hóindilla gorí loibo, gulami hísabe, refugee hísabe loibo de. Lekin ítara zedugún niki azder Rohingya ttí zorurot, añárar fúañti to ham foribó, Rohingya ókkolottí, Rohingya ókkolor fuain ttí añárar fúañti sát don foribó, department or mare cúmar on foribó, school or mare, business or mare cúmar on foribó, iín óilde mane ki koumore hodún dóka dedde mor báin ól. Toi ítalla mor báin ól, goto 2 dinor agote uggúa meeting óiye, Mongdor ere, meeting íbar mare Mog bagi loiyóre, kuccú añárar Rohingya duwa tinnú alem, kuccú Rohingya hodún loiyóre, héçe mane ki tarare aguri hotá cíkai dile ki ki hoibo de yián. Te ítara mane ki fottí din hoódde kahani ígin bade hodún noiya hotá éçe bútore hoiyé de zana zadde, hotá ígin óilde ekkán hoódde no, hoódde tuáñra añárar fúañti sát do, añárar fúañti join ho, hár hissat mane añárar fúañti pao. Te tuáñrattú yó hók bone, tuáñra yó hókdar zobin yiánor, iín hodún noiya hotá hoiyé. Lekin enti zibáye hoór Rohingya moloi, ibáye hoódde hoódde no, agar zodi Mogor fúañti añára sát di bade zodi Moge zodi añárare zodi ódode dóka dedde óile, añára ódode tarare mari loiyum, zendilla military ttí tara mariyóre loiye decóre, héndilla añára mariyóre wapes loiyum. Hoiyóre iín beggún hotá cíkai diyé de hotá, endilla hotá hodún hoór, ziín mane ki banawati hotá, zana di raikké de hotá. Te mor hozorot ól, ehón hálot Mog ehón hoi fare Rohingya sára Arkanor zobinor mare honókkan jinis gorí no faribó. Rohingya sára honókkan ham Moge gorí no faribó, yián confirm. Lekin ítara Rohingya ókkolore hóindilla gorí estemal goríbo, gulam hísabe, refugee hísabe estemal goríbo. Zendilla onora añára yiánor mesal eddúr loi, onora añára Thailand, Malaysia, Indonesia mare aiyóre, zin UN or card dóriyóre zindigi gorír, héndilla tara añárare zindigi gorá baibo, fura faida añára onorar nosolottú uthaibo. Yián onorattú kiyal táham foribó. Te ítalla mor báin ól, gulami zindigi choice goríba né azadi zindigi choice goríba, faisala onora añárar hátot mare. Azadi zindigi zodi choice goittó sódde óile noóile jan dibilla toiyar ó, noóile mal dibilla toiyar ó. Jan don foredde hoçé freedom fighter or ere, mal don foredde hoçé zara jan der ítarar ere. E duiyanottú ekkán choice goríba de, noóile jan do, noóile mal do. Noóile UN card or zindigi baáror decót mare zendilla gorír, añára héndilla zodi goittó mone hoódde óile, héndilla óile añárattú jan yó don no forer, mal yó don no forer. Mor báin ól, duniyat mare aziya onora dikór, zobindaror hodugún mane ki izzot, ítar hóindilla nam, ítar hár ekkán fain saimú. Lekin añárattú zobin nái, hár ekkán jinis tákkonor fore yó ar ekzonor namot, nizor namot no. Rohingyaye bout kuccú zuraiyé, baár mullukot mare nizor wotonot zurai no fare, nizor wotonot zuraiyé de híntu yó 50 percent foijjonto Mog bagire, baki military re don fore. Anytime yiánor honó guarantee nái. Aziya baáre asé de Rohingya igín yó ódode añára beggún añárar de cúmar, añárar bútore zedún cis asé, iín beggún ódode, mane ki ar ekzonor nam loiyóre, mor báin ól. Ziín niki Yurop mullukot mare asé, iín nizor nam loileyó, hín kahani alok. Hín ódode, mane ki ziíne ar ekzonor nam loile, ítattú boro ocántit mare baáre Yurop asé de ítara. Toi yián hoitó mone hoór mor báin ól, añárattú sirif ehón Moge zehón kucíc gorér Bangladecór sorkar loiyóre milai añárar Rohingya ókkolore wapes aníbilla, kiyólla Rohingya sára ítara honó dec yiánore torki gorí no faribó. Dec yián asé de Allar rahámotor zoriya, 700 bosór, 600 bosór óiye de híndilla, mane ki mosjid ókkol asé de yíanolla, 200 bosór, 100 bosór mosjid ókkol asé de, inor borkote Allah taala zaga yíanoré aziya híndilla fúlor nani gorí raikké de mor báiyain ól. Ítalla Moge ehón siní faijjé de ki, Rohingya ibáre añárattú hámaka laibó, dhál hísabe laibó de. Añára ítararé malik hísabe no rakíyon, gulam hísabe rakíyon de. Toi yían añárar koumottú sinam foribó. Ítalla añár koumoré añí hár boktot mare hoó, hoó za, hotá yían ki, noóile moro, noóile mal do. Duiyán asé de, ar honó rasta nái añárattú. Ítalla onora buzí faijjó buli acá gorír mor báiyain ól, repatriation ibát mare, honó halotot mare Rohingya zedún asé, Bangladecor sorkare, Sheikh Hasinar sorkaror boktot mare, furasta ekbar no, sairbar foijjonto kucíc goijjé, dhira dibálla buliyére, lekin kamiyabi no. Ítalla Allah taala luzaito no sár, koum inor rizik héçe raikké ítalla. Rizikor malik Allah. Te ítalla rizik hoó de matár sulottu théngor nuk foijjonto insanor zedún zorurot cis asé, biçi, bacca, gór, zedún asé, ín beggúnoré rizik buli hoó. Kiyólla rizik zehón Allah taala no tuile manúic ibá zai no faribó honó zagat mare. Toi Sheikh Hasinar sorkare bout kucíc goijjé manúic ókkoloré foóñsabilla buliyóre hoçé, mor báiyain ól, Bangladecor intitti tái repatriation gorí Borma Arkanor zobinot mare, lekin Allah kobul, Allah taala yíanor mare razi no, Allah taalar hókum no accíl, dirai no fare. Ehón yó plan ibá tará kucíc gorér de ki, Mog bagiye Rohingya ókkoloré wafes aníbillai, tarár gulam banabillai, tarár dhál banai estemal goríbillai. Yar fore tui mor báiyain ól, iín óilde Arkanor hóbor, Bangladecor hóbor. Yar fore Arkanor mare goda haliya ziyán niki mor báiyain ól, Hátifara asé, zaga yíanor mare zibá niki ARS loiyóre maramari óiye. Maramari ibát mare, mor hozorot ól, hínti Mog ókkol zehón mar hái giyé goi, Mog ókkolor lac foijjonto dó tuli no fare hínti. Toi Mog ókkol bicí gorí aiccé de yían zana zar, lekin ítara sarimikká cápa mare de yían zana zar. Ér bútore honó firing wiring no, toi buzá zar de ki ARS or fuain ókkol zaga yíanottú córi giyé de yían dahá zar, lekin tarár mosús fura ói giyé goi, tará zaga yíanot mare nái. Toi Mog bagi ehón sarimikkátti zaga yíanot mare tarár lac ókkol tuler, lac ókkol tuli bade gañra gorí gorí ere gañra falar, lekin tará video gín tarár maincóre mana gorí diyé de ki ín uggúa video viral no fán, ín mosjide lac ín bare no za fán. Yíanor bodola loiyón hoi bade tará zin niki commander ókkol asé íne gofar de yían zana zar. Yar fore Taiwan mare ekkán update, Taiwan mare ziyán niki aziya 6 mac foijjonto lorai gorer military ziyán niki base asé, yíanore mukammal 2 dinor aguti Mog bagiye elan gorí di félaiye, añára kobza gorí félaiyi, yíanore military ziyán base asé, Taiwan hoó de yían ekkán capital zaga, toi iye zaga yíanor mare fura kobza gorí tará video viral gorí diye, yíanor mare tará ekrar goijjé de ki añára zaga yían kobza goijjí. Toi iín óilde mor báiyain ól aziyar hóbor, arekkán óilde kemor halot, arekkán kemor bútore ehón ki óibo de, ki no óibo de, yíanor ekkán añí onoráre voice fúnaiyum. Voice yían fottí zone fúniba, mor báiyain ól, zoruri voice yían. Toi fottí zone fúniba de, onorár opinion ore onorá pec goríba de, añí acá gorír. Tarfore añára voice gán fúni sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán zoruri hóbor, Rohingya báiyain fúno. Kehén hoilé, zibá niki ARSO terrorist group asé, Bangladecor APBn police, tará bekkín mocuwara goijjé de, ziyán niki Camp 11 asé, Bangladecor DGFI o, ziyán niki Camp 11 asé, endilla mazé mocuwara goijjé de, fura Rohingya ókkole onorá hanor mazé fúnilo, zibá niki yar age Mog bagire ARSO re, zibá niki Mog bagire ARSO mocuwara gorí Rohingya bekkínore, zibá niki besa kina goijjé. Yá yó abar aziya 9 mac 5 tarík, 9 macor 3 taríkor ratiya, zibá niki ARSO r Kukulinga có, zibá niki Camp 11-or, 12-or police camp-or zibá boro sar asé, APBn police-or, zibá có miliyaré, zibá niki DGFI ttún gorinda ókkol aiyére, tarfore ARSO r gunda canda bekkín asé, 1 lombor mazé Abu Anisha, 2 lombor mazé Abdul Halim, 3 lombor mazé zibá Amir Jah, 4 lombor mazé zibá Saiful, Abu Saiful Jah, yar fore Mastor Nur Bashir Jah, yar fore zaiyare Oçakottún Zubair Jah, yar fore zaiyare Oçakottún Camp 11-or aró zedukkún niki gunda canda asé, añí nam no zani, zibá uggúa areggúa manúic bóle nottún Bormáttu aiccé dé, Dil Muhammod. Toi iín só bekkín tará boitók boiccé dé 9 macor, 2024 9 macor, 2024 9 macor 3 taríkor din ratiya zibá Camp 11 boitók boiccé, ibár mazé faisala goijjé dé zedukkún niki Rohingya camp-or mazé asé, iín bóle moloi mastor bekkín, Moloi mastor só bekkín, zedún niki abam ókkol asé, moloi ókkol asé, mastor ókkol asé, iín bekkínore dóriyaré abar notun goríyaré zibá niki yar age Mog bagiré besakina goijjé, militerire besakina goijjé, yá yó bóle ibá abar itará mocora goijjé dé, ze mastor moloi alem asé, iínoré dóri loi zaiyaré abar besakina goríbolla. Onorá fottí ekzon ita asé fura kempottún úñciyar ói zogói, onorá zibá niki Zantulir mazé cúru óiye RSO lora, haliya RSO ye fuain dóri loi zargói thaimor mazé, 4 tarikor din RSO ye fuain dóriyaré Mog bagiré besibolla loi zargói thaimor mazé, Zantulir pablik bekkín abar ruçót neli giyói, RSO ye guli salai dé, eçé duwá maiyafua cóhid ói giyói, ar duwá tinnwá gurafua, ekzon gurafuain cóhid ói giyói, ar hodún gáli óiye. Toi bad baki Zantulir pablik bekkín rastat neli giyói, RSO re sáçaibolla APBn fulice ze guli salai dé, héçe yó manúic mori giyói goi, APBn fulice re sáçai. Toi bad baki ehón onorá fura kempor mazé RSO ziín asé, iínoré lora cúru gorí do, iínoré kempottú bair gorí do. Onorá bair gorí no dóri tákile onorá Kutufalong fottí kempor mazé aiyér, RSO ye fuain dóri loi zaibolla. Onorá zoldittú zoldi RSO zibá asé, ibáre kempottú bair gorí diba buli acá gorí. Onorá bair gorí no dóri tákile, zendilla niki yar gura gura fuain dóri loi zaiyaré besi félai, 12 bosóijja fuain. Ibá cúru gorí diyé tará. Onorá zoldittú zoldi bas fura goró, fura RSO re lorabar cesta goró. Onoráre abar cúru goijjé. Zantulittú besi fuain dóri loi giyé. Beca beci cúkuriya mor bái, beci cúndoijja information diyé, fura koume fúnon dorhari, zeddúr faro eddúr share goró. Ehón itará nizor okatot mara aigiyói goi, tará rong bodoli liyó dode koume sini farer. Mor koumore ahéri ekkána pegam diyum, mor muhájer kemot mara asé dé mozlum ól. Allah onorár sát, añára gunágar yó onorár sát, baáror decót asé dé hókkor uore iín yó onorár sát. Zuban loi fare dite zubanor sát der onoráre, foicá loi fare dite foicá loi sát der. Ze ziyán loi fare yíanor sát der. Lekin Allah taala yó onorár fúañti sát, Allah subhanahu wa taalar férista yó onorár sát. Kiyólla onorá mozlum. Onorá hókkolla buli fight goródde yíanolla buliyóre. Onoráre hotá yían hoitó mone hoór. Zendilla Bangladecór Cék Hasinare dine dine keéngoríyore kuresitti háta báiye 400 manúic onorá deikkó. Aijjó Rohingyar bútore aijjó hoó cót mari faijjé dé. Agar kemot zodi onorá zodi mesal loito mone hoó dóile Cék Hasinar mesal loi loi zargói. APBn or fulicor nosolot dó háñza fela faribá onorá kucíc goró dóile. Mor báiyain ól. Lekin jan diya sára, kurbani sára, onorá kemore cánti gorí no faribá. Kurbani diye dóile toi kem cánti óibo dé. Honó ekkán jinis kurbani sára ki gorí no fare, hásil gorí no fare. कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा। Ítalla mor báiyain ól, boro niyomot, cánti ainto mone hoó dóile kemot, ocánti hótom goitto mone hoó dóile, zin onorár sáte ór, yíanor mare sobor goró, yíanor mare onorá kurbani do, incállah onoráre aziya noile haliya. Zendilla Cék Hasinaye pablikore, mane ki, pablikor right, íbar háte, íbar zubane don no fore, pablike nize baze loiye, keéngorí loiye, yían onorá deikkó. Ítalla onoráre yían aññí zanair, onoráre cúkuriya, Allah pakor cúkur, onorár cúkur. Onorá honó halotot mare, raitot, dinot, hár halotot onorá ki goró? Ítarar loi fight goró, zin ítara yar agoti gura, bura, juwan, mastor, alem ókkol dóri dóriyóre Mog bagire diyé, hodún fuain cóhid ói giyé goi, bekosur, zobordosti, kiyór maare dóri raikké, kiyór bafore dóri raikké, kiyór báiyore, kiyór juwan bóinore, beggúnore dóri dóriyóre foóñsaiye, tura no zas dóile turar maare mari félaiyum, turar bafore mari félaiyum, turar bóinore mari félaiyum. Héndilla hodún nojowan ókkol militarir mamala ibát mare, militari yó mari félaiyé hodún, tarare Mog bagire mare dere, kiyólla uniform Mog bagir finné de yíanolla. Ar kuccu Mog bagi lukai táikke de ínte tuwai tuwai, zare mettinka laiggé, tare shoot gorí félaiyé, mor báiyain ól. Ítalla ehón ítara duibara plan ibá cúru goijjé. Fottí ekzon húciyaror sáte action loiba buli aññí acá gorír. Allah taala mozlumore yá ze himmot diyé, yáttu boro Allah pake behétor himmot ahéri sáñs foijjonto dok, nizor hókkor uore lori faribólla Allah pake toufik dok. Héndilla Allah subhanahu wa taala ei mozlum iginore essuluk ói bade Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sát di nizor zobinore, nizor koiya huwa cisore wapes hásil gorí faribólla toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shob Rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.